La vida es dura, no hay camino fácil. Todo tiene un costo, mucho sacrificio. Bien amigos, ya estamos aquí en un nuevo programa más de Así Suena Veracruz, y en esta ocasión pues tenemos aquí a nuestra compañera Sonibel que nos acompaña. Bienvenida Sonibel. Y ya pues le estamos dando un poquito de nueva dinámica al programa. Vamos a estar invitando a compañeros de grupos musicales. Ahora pues está principiando el año aquí Sonibel con nosotros, que ella representa a un dueto. Platícanos un poquito de Sonibel. Bueno, el dueto se llama Soneric Show. Somos el que trabaja de mi marido y aquí su servidora. Somos Soneric Show. Él es todo un showman y es imitador y músico, toca varios instrumentos. Y pues yo nada más canto y estoy aprendiendo música. Eso sí, estoy estudiando porque hay que superarse todos los días. Bueno, quisimos hacer un poquito de la intervención de nuestra compañera, y pues ahora en este programa pues nos visita René Canseco y los hijos de la Chunchaca. Vámonos. René, bienvenido muchachos, bienvenidos. René, pues a ver, cuéntanos ahorita comenzando el año, y pues que nos presentes a cada uno de los integrantes. Y vamos a pasar el micrófono para allá. A ver, les presento por allá. Bueno, mi nombre es Ricardo Domínguez, soy saxofonista, y aquí agradezco la invitación de René a participar con los hijos de la Chunchaca. Mi nombre es Jeremy, toco sax, super invitado. Ya sabes. Hola, yo soy Carlos, soy bajista. Dani Teclados, saludos a toda la flota. Hola, yo soy Eder, guitarrista. Javier Ruiz, percusiones, y aquí apoyando a mi amigo René. Soy Giovanni, baterista, y igual apoyando aquí a mi carnal. Bueno, pues René, nos da mucho gusto que ahora nos traes la banda completa, y pues que esperemos que a nuestro público de Así Suena Veracruz pues sea de su completo agrado todo lo que les traes en esta ocasión. Cuéntanos ahorita proyectos a mediano plazo, a largo plazo o inmediato que tengan. Ok, de antemano muchas gracias por la invitación nuevamente, Rafa, a todo el equipo de Así Suena Veracruz, a Sony, un gusto conocerla. Y pues este año está cargado de varias cosas, entre ellas el segundo disco de tu servidor está a la vuelta de la esquina. Se está trabajando arduamente con un compañero que no pudo venir en esta ocasión, al cual saludo, Hugo Alberto Reyes, del puerto de Veracruz, que vive aquí en Jalapa. Estamos trabajando sobre el segundo disco y seguimos promocionando Enamorado de ti, que está en todas las redes sociales. Ahí está, para el que guste. Bueno, ahí en las redes sociales pueden ustedes escuchar ya lo que pues está haciendo René Canseco, lo que está creando, ya que él es compositor, ¿no? ¿Tienes cuántos temas ahí en la producción? En Enamorado de ti son 10 temas. 10 temas, y en el segundo también serán 10 temas, y el disco se llamará Metamorfosis. Pues ahí está, para que se transformen, ¿no? Y con la música que les da aquí René Canseco. Pues nos da mucho gusto que, pues aunque él no es de Veracruz, pero como si fuera. ¿De dónde eres? Bueno, yo soy nacido en el estado de Chiapas, pero llevo bastantes años viviendo aquí en la ciudad de Jalapa. Y bueno, voy a hacer mención ahora que lo comentas del tema veracruzano con el que abrimos el programa. Ese tema lo escribí como un agradecimiento a todo el pueblo veracruzano por, bueno, me ha dado tanto, me ha dado amigos, me ha dado trabajo, me ha dado amores, me ha dado de todo. Pues bien, pues de hecho ya te consideramos veracruzano, ya que pues aquí en la comunidad de músicos pues tú eres muy conocido y pues muy querido, sobre todo porque pues tienes bastantes amigos, y les mandamos un saludo también a todos aquellos que pues siguen a René Canseco por las redes. Y pues teléfonos de contrataciones, René. Claro que sí, estamos a la orden en el número 2281 11 41 85. Bueno, Sony, ¿quieres preguntarle algo aquí a René? Algo que yo creo que toda la gente querría preguntarte sería precisamente los temas. ¿En qué te inspiras? Veracruzano, lo acabo de decir, por los grandes amigos que he cosechado en estos años, por las personas que han compartido
el amor, ¿no? Conmigo, también para ellas. Y el tema de mujer, por ejemplo, pues es para todas ustedes, el ser sublime por naturaleza. El hijo de la chunchaca es, vaya, mi descripción total. Yo soy así bien chuncha rockero. Me gusta el rock, me gusta la chunchaca, me gusta la salsa, pero nací chunchaquero. Eso está genial. Qué bueno que ya eres veracruzano por adopción. Gracias. Bien, pues vamos también a invitarlos a que lo sigan en las redes, en Facebook y YouTube también, ¿no? Ajá, y en Spotify, Amazon, en todas las plataformas digitales, ahí está la producción de Enamorado de Ti. Y en Facebook está la página oficial René Canseco, el hijo de la chunchaca. Pues nos da mucho gusto, muchachos, que nos hayan visitado, y a ti, René, por estar Gracias. nuevamente con nosotros iniciando el año 2019, y también a Sony Bell que nos está acompañando aquí en la locución, y que estamos dando, como les decía en un principio, una dinámica al programa. Y pues también invitamos a todos aquellos compañeros que quieran participar en la entrevista que damos a los grupos que nos visitan, pues pónganse en contacto con nosotros. Y también a los que deseen participar en el programa, los grupos musicales, al 2281-092014, al 2288-463722, y en nuestro email, que es así suena veracruztv@gmail.com. Así es de que por ahí nos pueden ustedes contactar, y con todo gusto pues les haremos un espacio. Y a los compañeros o compañeras que deseen participar con un servidor aquí en la entrevista, pues también les hacemos la invitación. Sony, también para contratar el dueto, el showman, de lo que traen ustedes. Por supuesto, están los teléfonos, el 2281-405626, el 2281-618626, y el teléfono de domicilio es 842-5493 de aquí de Jalapa. Además también, pues las redes sociales, tenemos la página de Son Eric Show, y está también la página de Eric Suaro, y la página de su servidora Sony Belk, así como suena, como la marca, bueno, sin decir marcas. Ok, bueno, pues estamos aquí ya pues viendo también, es el objetivo del programa, que también los compañeros que nos acompañen pues también den a conocer lo que están presentando, ¿verdad? Próximamente también tendremos aquí al dueto, para presentarles lo que también están haciendo para toda nuestra gente. Bien, René, Sony, pues nos dio mucho gusto que nos acompañaran. No sé si desean pues agregar algo más. Pues, muchas gracias nuevamente, feliz año a todos los que nos están viendo en este momento. Abrazos, bendiciones. Bueno, pues también agradecemos también a nuestro staff, a Helio García, a Moisés Caballero y a la licenciada Eva García Rosas, que también nos brinda aquí este espacio para llevar este programa. Estudio Sabe, que también está también en un programa también que ella lleva, que se llama Amigos Bohemios Veracruzanos. Y pues a todos ustedes, amigos, que nos brindan su espacio también para entrar a sus casas y presentarle el talento veracruzano que existe. Así es de que nos despedimos de ustedes. Gracias, Sony, René y gracias. amigos. Muchas gracias. Muchas gracias y hasta gracias, la vista. muchachos. Y felicidades, son excelentes, ¿eh? Yo nací con alma de pirata, con son, con rumba y con jarana. Yo nací en Veracruz. Yo nací en tierras milenarias, de bellas mujeres, cultura y playas. Yo nací en Veracruz. Veracruz es tu carnaval y danza. Veracruz es marimba, cajón y comparsa. Tu folclor, alegría y grandeza jamás podrán igualar. Por eso yo te canto como te amo, Veracruz.
Veracruz es café, montañas y magia. Veracruz es fandango, leona y jarana. Te llevo en mi corazón con todo mi amor. Por eso yo te digo, veracruzano soy. Veracruzano soy. Veracruzano soy. Veracruzano soy. Tierra donde Agustín Lara nació, una de grandes soneros, donde habitan pregoneros que dibujan su pregón y que cantan la canción que viaja en el mundo entero con el canto del jilguero que me alegra el corazón. Veracruzano soy. ¡Azúcar! Lo que sea veracruzana. Soy nacido en Veracruz. Soy nacido en Veracruz, con Jalapa la más bella capital, Córdoba y sus 30 caballeros. ¿Cómo dice? Yo te canto con el corazón y cantaré, cantaré, cantaré. Veracruzano. Veracruzano. Sangre fluye cumbia y también fluye el metal. Cuando suena el tambor, repica mi corazón. Me gusta que se mi flor, Chico Che y Rigoto Bar. Soy un hijo de la chunchata y te lo digo con orgullo valedor. No uso drogas, no uso la violencia. Te invito a lanzar tu cuerpo al ritmo de esta cumbia. Baila esta cumbia. Vamos a darle vuelo lila chamamacita. Baila esta cumbia. Vete a la banda para armar bien la fiesta. Baila esta cumbia. Ahora todos te haremos una rueda. Baila esta cumbia. Baila esta cumbia, baila mi cumbia, baila mi cumbia. Y eso va para toda la banda chuncha rockera de México. Desde chavito convencido de mi vocación, crecí en los barrios bajos escuchando rock. Y por influencia de mi padre, de la gente y la ciudad, la cumbia me acompaña, qué felicidad. Quise instalarme a Chico Che y Rigoto Bar, mi mezcla favorita para ponerlos a gozar. Soy un hijo de la chunchaca y del rock and roll. Hasta tus manos mata, que lleva mi distorsión. Soy un hijo de la chunchata y te lo digo con orgullo valedor. No uso drogas, no uso la violencia. Y te invito a lanzar tu cuerpo al ritmo de esta cumbia. Baila esta cumbia. El sirenito y el dicho lo bailaremos. Baila esta cumbia. Pero al ratito será presente. Baila esta cumbia. La distorsión de mi guitarra sonará. Baila esta cumbia. Baila esta cumbia, baila mi cumbia, baila mi cumbia.
Ser sublime por naturaleza, tienes un encanto angelical. Dios nos la dejó, Dios no se equivocó, su perfecta creación es mi inspiración, mi obsesión. Ser que despierta amor y placer. Eres mi gloria y eres mi infierno. Cuando tomas forma de mujer, cual pétalo de rosa, eres tu mujer. Tienes en tu vientre todo el poder y yo soy esclavo de tu piel, de tu piel. Mujer, regalo divino, eres tu mujer. Te amo, te anhelo, te admiro y respeto. Bendita mujer. Bendita mujer. Eres mi templo y mi destrucción. Eres mi gloria y eres mi infierno. Cuando tomas forma de mujer, cual pétalo de rosa, eres tu mujer. Tienes en tu vientre todo el poder y yo soy esclavo de tu piel. Mujer, regalo divino, eres tu mujer. Te amo, te anhelo, te admiro y respeto. Bendita mujer. ¡Tumba! Cuando me
me vuelve loco mujer, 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 me vuelve loco mujer. Si tú supieras el dolor que me ha causado tu partida, cuánto daría que esto fuera una vil mentira. Me haces mucha falta, corazón, gran vacío y soledad has dejado en mi triste vida. Si tú supieras que no hago más que pensar en ti, mis días, mis noches son un tormento sin ti. Cuánto volvieras junto a mí, abrazarme y besarme como lo hiciste ayer, porque este tonto corazón está cansado de sufrir la ausencia de tu piel, tus labios, tu cuerpo, bendita mujer. Si tú supieras cuántas veces he pasado por tu casa, lo que daría por toparte frente a mí, amor de mi vida. El tatuaje con tu nombre sigue aquí, el sabor de tu piel, de tus labios, amor, aún está conmigo. Si tú supieras que no hago más que pensar en ti, mis días, mis noches son un tormento sin ti. Cuánto daría amor que volvieras junto a mí, amarme, abrazarme y besarme como yo hiciste ayer, porque ese tonto corazón está cansado de sufrir la ausencia de tu piel, tus labios, tu cuerpo, bendita mujer. Si tú supieras lo que daría.
Si tú supieras que no hago más que pensar en ti, mis días, mis noches son un tormento sin ti. Cuánto daría amor que volvieras junto a mí, amarme, abrazarme y besarme como lo hiciste ayer, porque este tonto corazón está cansado de sufrir la ausencia de tu piel, tus labios, tu cuerpo, bendita mujer. Si tú supieras lo que daría. Si tú supieras, si tú supieras, si tú supieras. Pues la vida es dura, no hay camino fácil. Todo tiene un costo, muchos sacrificios. Pero por difícil que sea la cuesta,